Cette lecture pour Lucien Suel, poète et jardinier. Dans le jardin, il y a grand-mère, elle ramasse des poireaux, des navets pour faire la soupe. J'aime pas trop les carottes non plus. Les choux-fleurs, quand ça cuit, ça sent mauvais, j'aime que les patates en purée avec du jambon. Et les pommes des pommiers dans l'allée, pas les acides, les sucrés. Grand-mère fait cuire l'hiver quand on va plus au jardin, quand on va plus au jardin. Ça piaille dans le cerisier et ça se gave. Il bouffe tous les sales piafs, laisse que les queues et les noyaux. J'ai beau faire du raffut, ça fait qu'augmenter la cacophonie. Après c'est le tour des groseilles, des cassis, des framboises. Grand-mère a dit que ce qu'il bouffe, ça sera ça de moins à faire en confiture. Un jeudi sans école, un copain, v'là qui sort un lance-pierre. Il dégomme un jet, puis un pivert. Leurs serles kiki font du jardin. On va se les rôtir, dit mon pote. Avec des brindilles, je t'allume un feu, toi tu les plumes et des boyottes. Dès que j'ai fini, il embroche les deux. Mais le bois sec manque. Lors il m'arrache ma collecte de crayons carandache. Quand je goûte, c'est pas bon, et j'ai plus qu'un bic rouge et un bleu pour dessiner le bec du pic et les rayures du jet dans mon cahier de poésie. C'est le même qu'a sorti de son cartable les femmes nues qu'on s'est passées sous la table. Dans ce jardin-là, les oiseaux se cachent. Il doit faire chaud, c'est dans le midi. Assez allongé à poil sur une serviette bleue, entre des palmiers, des fleurettes. La môme Mariton, elle se gratte la tête. Pas qu'elle soit inquiète, mais qu'elle pense à quelque chose. Riton, il aime ça qu'elle cogite quand il fait chaud, et que lui la peint sans qu'on le voie. La fesse parfaite qu'elle tortille en l'air, presque à genoux l'acrobate, chouette néné, la taille fluette, on le voit sur l'image que je recopie pour faire du coloriage. Y a pas que moi qui copie. La pépé à Pablo apprend la même pose. Elle se contorsionne un maximum, les fesses encore plus en l'air. C'est plus de la fille, c'est de l'élastique pour faire du trampoline. C'est lolo comme des roues de vélo. Ses bras se tordent en boyaux de caoutchouc, c'est gigoïtou. Le peintre y souffle au bout, il pompe sec dans la valve. À la fin, la blonde s'explose à l'éclate bleu, rouge, vert. Il n'a plus qu'à prendre ses pinceaux, le pourceau de Picasso, et dire que ça se passe dans ma belle Normandie, à voir la pomme, la poire, qu'il a mis à ses genoux. Cette fois, le pince-pot de Picasso a pondu un gros œuf rose dans les pâquerettes. Quand il s'est couché dessus, ça lui a moitié crabouillé la tête au coco. Sous les éclats de coquilles se voit le poussin grassouillé, les cuisses repliées, soulève le croupion, là un bizarre collier, des cheveux verts enroulés dans ses bras d'albatros. Ça doit être au bord d'un lac, après le bain. La poule Apollo faisait sa bronzette intégrale. Lui, qu'a de la culture, lui avait dit « Mets ta main où ce que la beauté auticien met la sienne ». Scatouche fait vibrer son pinceau, Apollo. Il n'y a qu'un signe blanc pour pas trouver ça honnête. En tout cas, il sort de l'eau, se précipite. Son bec, il y pince la main à la baigneuse. Apollo le trouve drôle, cet oiseau. Il veut te montrer comment faire, Maléda. Secoué de rire, son pinceau fait des touches tout assurées. C'est un accessoire nécessaire à l'art qu'un perroquet.
La gosse arrive d'une balade au bois avec son gus. Il a plu, lait trempé. Le Jaco, aussitôt, débite son karaoké. T'as caoté, ton caraco et tes cotillons crottés. Pis padoqué sur le canapé, ta crinière carotte et ton corps étalé juste à côté de mon perchoir planté raide. Tout est ok, t'es requinqué, alors lève la main. Je vais y coller mes pattes et ma palette ravivée à te contempler. Gustave a pu qu'à se courber pour copier. Un perroquet, ça sert à répéter. Mon copain l'Antonin, il a ben raison quand il dit que toute la peinture, c'est de la cochonceté. Le pire, c'est que c'est lui qu'on a mis à l'asile pour lui désobscurcir les idées à l'électricité. L'Angelo, pendant ce temps, il est béni du Vatican. Bon catéchiste, il vous peint les dents élevant la cuisserie jusqu'à s'enfiler le signe divin. Vous en pensez quoi, les enfants de cœur derrière? L'un suce son pouce, les deux reluquent Lucrèce, la sacrée gagneuse, à son pape.